Хәйерле иртә комиссия ағзалары һәм фәнни эҙләнеү эшендә ҡатнашыусылар. Мин Йортбакова Нәргизә, Башҡортостан Республикаһының Баймаҡ районы Батыргәрәй юлы исемендәге 1-нче отҡоу мәктәбенең 6-нчы классында уҡыйым. Үҙемнең фәнни эҙләнеү эшемде Баймаҡ районы Ғәҙел айылында тыуған, 1-нче отҡоу мәктәбендә уҡыған ҡартәсәйемдең бер туған ағаһы тураһында яҙҙым. Сөнки барыуығыҙҙың да белеүенсә, йылда республикала февраль айында хәрби-патриотик айлыҡ үткәрелә. Уға арналған бик күп ярыштар, класс сәғәттәре ярыштар үткәрелә. Тағы минең кәртәсәйем Йортбакова Әнисә Хажы ҡыҙы үҙенең бер туған ағаһының тормош юлы һәм матур хәтирәләренә бүлешергә ярата. Минең фәнни эҙләнеү эшемдең маҡсаттарын һәм бурыстарын һеҙ слайдта күрәһегеҙ. Мин тиҫтәрҙәремдән анкета алдым. Кем ул? Дәүләтбаев Айрат Хажы улы. Күреүегеҙсә, анкетаны күпләре белмәй. Дәүләтбаев Айрат Хажы улы Баймаҡ районының подполковнигы. Ул 1946 йылда донъяға килә. 1954 йылда башланғыс кластарға бара. 1958 йылда класташтары менән бергә 1-нче отҡоу мәктәбенә бара. 1966 йылда әсәһе Мәрхәбә үлеп ҡала. Олатайым үкһеҙ етем ҡала. Шуға ҡарамаҫтан Гөлнур инәйем үҙенең ҡанат аҫтына ала. 1965 йылда мәктәпте бөтөп, механик факультетына уҡып бөтә. 24 май. Бында уларҙың класташтары менән осрашыу. Класташтары һөйләүенсә, олатайым 5 билдәләрҙе генә уҡыған. Бына уның олимпиаданан свидетельствоһы. Күренекле шәхес классы, олатайымдың был классы. Ғүмере хәрби хеҙмәткә арнаған олатайым. Бына бында Оренбург өлкәһендә хәрби йыйын. Калининград өлкәһе бына олатайым. Йәрмәкәй районы комиссариат начальниги бына олатайым. Шаран районы хәрби комиссариат начальниги олатайым 1-нче планда китеп бара. Баймаҡ районы һәм район хәрби комиссариат начальниги. Бында Баймаҡта 1-нче комиссариат булған. Белорет ҡалаһы һәм районы хәрби комиссариат начальниги. Дүртөйлө ҡалаһы һәм районы хәрби начальниги. Ул ошонда отставкаға сыға һәм Сибай ҡалаһына ҡайтып, шунда тормош юлын дауам итә. Әйҙәгеҙ, ҡартәсәйемдең Айрат олатай тураһында матур хәтирәләрен тыңлап үтәйек. Айрат олатайҙы улы таһатыйҙар. Һин шуны ипләйһеңме? İtleyim Nərgizə qızım, ulu qolub daha burada. Ağızdı gittirib, şuvardı, yuğunlu, şəşki zahmetlar etleydirgəyinlə, ödənemən ulmenen içlənindi. Onun ürək də geliştirgən niməgə tutduğunu şuvardı, motoride işləyib, urun yerine yetkirib, ödəneməni tərtibdə, tavalıqda, uydurunun tüvəl idəbəlüğülə bəlkім unutulay, patriotik tərbiyələ bulğandır. Тормош юлына килгәндә, тормош юлдашы Айгөл Фәтих ҡыҙыма 2 балаға ғүмер бирәләр. Улы Вадим, ҡыҙы Гөлназ. Хәтер мәңгелек 2011 йылда Айрат олатайға арналған биатлон үткәрелә. Бына уның класташы Хөснә Әнүәр ҡыҙы тора. 2008 йылда 1-нче отҡоуға Айрат олатайҙың класташтары һәм тормош юлдашы килеп, уның шәхси кейемен бирәләр. Әйҙәгеҙ 7-нче класс уҡыусы Азаматова Әдилә һөйләгән мәғлүмәтте тыңлап үтәйек. Айрат олатайҙың хәрби кейеме тураһында һөйләп кит әле. 1-нче орта мәктәбендә 1956-1967 йылдарда белем алған 12-нче сығарылыш уҡыусыһы Шаран 4 йылы Баймаҡ районының элекке хәрби комиссары подполковник Айрат Хажи улына аталған эш булдырылды. Бында уның хәрби кейеме, фотоальбомы, документы хаҡында. Беҙҙең мәктәптең фойеһында тыуған илде һаҡлау, изге һөнәр тигән стенд бар. Унда олатайымдың фоторәсеме ошо стендты биҙәй. Йомғаҡлап шуны әйткем килә. Олатайым батыр, ябай күңелле, изгелекле булған. Мин һайлаған тема бик актуаль. Мин үҙемә ҡуйған маҡсаттарыма һәм бурыстарыма өлгәштем тип уйлайым. Сөнки ябай ауыл малайы подполковник дәрәжәһенә күтәрелеп китеү ул күптәргә өлгө.
Атайым арабызда булмаһа ла, уның турында хәтер мәңгелек. Әдәбиятты һез слайдта күрәһегез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.